Добрый вечер, дамы и господа. Мы рады приветствовать вас в этот прекрасный весенний день на юбилейном концерте Казахского национального университета искусств. Біздің университет Астананың бел құрдасы. Оның бой көтергеніне 15 жыл. Осынау жылдар аралығында ол талай таланттардың төл бесігін айналған, яғни елбасымыздың қолдауымен ашылған бірден бір жоғарғы оқу орын. 15 лет назад в молодой столице Астане, благодаря поддержке нашего президента, появилось уникальное учебное заведение. Полный курс обучения в нем позволяет прийти сюда шестилетним малышом, а выйти в жизнь магистром искусства, настоящим профессионалом своего дела. Бүгін сіздер шәкірттерінің шеберліктерін қырмен сырына баулыған ұстаздардың еңбегіне, таланттарымен топ жарған шәкірттерінің өнеріне, балауса балғындардың алғашқы қадамына куә боласыздар. Наш концерт открывают юные музыканты, их чуткий и мудрый наставник. Гордость скрипичной школы Казахстана. Казахстан Республикасының халық артисі. Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры, профессор Айман Мұсаходжаева.
құрмет қошеметтеріңіз, Айман Мұсақожаева және әлемдік сахналарда өнер көрсеткен Айгүлек скрипкашылар ансамблі, қошеметтеріңіз. Thank you.
десен болады. Ерін күткен әйелді айханымда десен болады. Қызғалдақтай ұлғыздай сәнімдау десен болады. Ойлы туған елілерді айғалымда десен болады. Осындай айтқан үгітті ел біткенге таратып
vestita, già lo sciore chiude al canzon, e già con le rose sfida, carezza dei fiori lo stuono. Promuso da frivi cortona, il cono è creato già par, e con un pedisti di lavoro, Torre, Torre, Torre,
Oh!
Yaman bore vergen ali no to sardeo Novos, novos, novos amores Pompeo, Pompeo, Pompeo Amore virginale tutto sardeo Novos, novos, novos amores Pompeo, Pompeo, Pompeo
Дорогие друзья, позвольте еще раз поздравить всех участников этого вечера с праздником. Преподавателей, студентов, выпускников с юбилеем родного университета. Пожелайте вдохновения, удачи, ярких и творческих побед. Құрметті достар, мерейлі мереке құтты болсын. Қыран құстай қанаттарың талмасын. Өнерлерің бүкіл әлемді шарласын. Сау болыңыздар!